Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un yukrahu takriman sholatun la sababalaha kan nafli al-mutlaq. Far'un ay hada far'un yukrahu timakruhake. Yukrahu timakruhake tahriman kelawan makruh tahrim. Tahriman kelawan makruh tahrim opo sholatun sholat. Apa sholatun sholat la sababa kang ora ono sebab iku maujud. La sababa kang ora ono sebab iku maujud laha kedue sholat. Kan nafli kaya dene sholat sunnah al mutlaqi kang mutlak. Al mutlaqi kang mutlak. Wa min hulan iku setengah saking naflu mutlak. Wa min hulan iku setengah saking naflu mutlak sholatut tasabih utawi sholat tasbih. Aulaha utawa iku kedue sholat sababun utawi sebab mutaakhirun kang dadi ngeri utawa kang dadi akhir. Karok atai lan sholat jenazah walau ala ghaibin lan senajan anane iku kang ghaib. Wa i'adatin lan baleni sholat. Wa i'adatin lan baleni sholat ma'a jama'atin sertane jamaah. Walau imaman lan senajan anane iku imam. Wa kafa itati fardin lan kaya dene salat kote fardu. Kaya dene salat kote fardu. Awu kang ora nejo sapa man takhiraha ing ngakhirake faitah. Takhiraha ing ngakhirake faitah lil waqti maring wektu al makruhi kang dimakruhake. Liyak dia supaya yen to ngodoi to nekani sapa man ing faitah fihi ing dalem wektu makruh. Au yudawimu utawa nglanggengi sapa man alaihi ing atase koto. Falau taharro mongko lamun to nemen-nemeni sapa musolli utawa man iku asolatin ing nibahake salat wairi sahibatil waqti kang ora duweni wektu fil waqti ing dalam wektu al-haqi min haitsu qawlihi saking sekirane anane wektu iku makruhan kang dimakruhake ya fatahrumu mongko haram apa salat. Fatahrumu mongko haram apa salat mutlakan kelawan mutlak. Walatan akidu lan ora dadi sah apa salat walau faitatan lan senajan anane salat iku salat kang lepotan. Yajibu kang wajib apa qadauha ngodoi faitah fauron kelawan enggal-enggal utawa kelawan agi-agi. Li annahu krana sak temene man sing lakoni man iku mu'anidun nyarupani wong kang ngangasi. Ngangasi lisar'i maring syarat. Wa khamisuha utawi kaping 5 surutus salat pira-pira syarate salat. Iku istiqbalu ainil kiblati madhep kahanane kiblat. Ayil Ka'bati tegese rupane Ka'bah. Bisodri kelawan dadani. Fala yakfi mongko ora nyukupi apa istiqbalu jihadiha madhep arah-arai kiblat khilafan halih nulayani li Abi Hanifata maring Abi Hanifah rahimahullahu ta'ala illa fi haqqil ajizi madhep kiblat mau illa fi haqqil ajizi kejaba ing dalem hake wong kang apes wong ora mampu
anhu ora mampune anhu saking istiqbal. Wa fi sholati siddati khaufin lan ing dalem salat bangete wedi. Walau fardhon lan senajan anane iku rupa salat fardhu. Fayusolli mongko salat sapa man musolli kaifa amkanahu khalih kaya apa endi-endine tingkah ing man masyan halih melaku awarokiban lan mustaqbilan halih wong kang madhep kiblat au mustadiron utawa halih wong kang nguri kiblat kaharibin kaya dene wong kang melayu kaya dene wong kang lumayu min harikin saking kobongan wasailin lan banjir wasabuin lan melayune saking satu galak wahayatin lan melayu saking ula wamin dainin lan saking wong kang ngutangi melayu ditagih utang yolah wamin ayu saking wong kang ngutangi inda iksarin ing dalem nalikane mlarat wa khaufi habsin lan kuwatir dikunjara wa illa fi nafli safarin lan kejaba ing dalem salat sunahe ing dalem pelungan mubahin kang diwenangake liko sidi mahalin keduwe wong kang nejo panggonan liko sidi mahalin keduwe wong kang nejo panggonan muayyanin kang ditentokake apa mahal. Faya juzu mongko wenang apa annaflu nglakoni salat sunah raqiban halih numpak wa masyan lan halih mlaku fihi ing dalem safar. Walau qasiron lan senajan anane safar iku safar kang cendhek. Ya naam bener jarane walau qasiron yustaratu disyaratake apa ayyakuna yen to ana apa maqsad nggon sejane utawa nggon tujuane musafir iku ala masafatin ing atase pelakon layas mau kang ora bisa ngrungokake musafir annidaa ing adan ora krungu mim baladi saking negarane musafir bisurutihi kelawan pira-pira syarate nida bisurutihi kelawan pira-pira syarate nida al muqarrarati kang ditetepake apa surut fil jumu'ati ing dalem babe salat Jumat wa kharajalan kejaba bil mubahi kelawan daun mubah safarin mubahin apa safarul maksiat pelungo falaya juzu mongko rawenang apa tarkul kiblati ninggalake kiblat fin nafli ing dalam salat sunnah fin nafli ing dalam lakoni salat sunnah li abikin keduwe kawula kang minggat wa musafirin lan keduwe wong kang lelungan alaihi kang iku wajib ing atase musafir dainun utawi bayar utang halun kang teko sumayani yang jatuh tempo maksudnya halun kang teko sumayani qadirun kang mampu sapa musafir alaihi ing atase bayar utang utawa den min ghairi idni dainihi saking tanpa oleh idine wong kang ngutangi musafir wayajibulan wajib alamasin ing wong kang lumaku apa itmamu. Dadi masin iki lek dijangkepi maknanya apa? Wayajibulan wajib alamasin ing atase wong kang salat sunnah kelawan lumaku ngono. Dadi masin iki wong sing salat sunnah mlaku. Wajib apa? Itmamu ruku'in nyempurnaake ruku' wa sujudin lan sujud. Li suhulati dzalika krana gampange mengkono-mengkono rupane itmamu ruku' wa sujud alaihi ing atase masin. Wa ala raqibin lan wajib ing atase wong kang numpak apa imaun isyarah. Apa imaun isyarah bihima kelawan
bihima kelawan lakoni rukuk tibalun lan madhep fihima ing dalam rukuk lan sujud wa fi taharrumin lan ing dalam nek waune au ora wa fi taharrumin ora nek wau tambon wa fi taharrumin lan ing dalam takbiratul ihram wa julusin lan mungguh baina sajadata ini ing dalam antarane sujud loro. Ya falayam si mongko ora mlaku sapa masin illa fil qiyami kejaba ing dalem rukun ngadeg wal iktidal lan iktidal wa tasyahhudi lan tasyahhud wassalam lan salam wa yahrumu lan haram apa inhirafu oleh mingune musafir anistiqbali saubi maqsadihi saking madhep bebenerane nggon tujuane musafir amidan halih wong kang nejo aliman tur kang ngaweruhi muhtaron halih wong kang tingkah bebas utawa pemilih illa fil kiblati kejaba maring kiblat wa yustaratu lan disyaratake apa tarku fi'lin ninggal penggawe kasirin kang akeh kaaduin kaya dene mlayu-mlayu wa tahriki rijlin lan ngubah-ngubahake sikil bila hajatin kelawan tanpa ana hajat wa tarku ta'ammudi wat'in lan ninggal nejo ngideg watarku ta'amudi wat inajesin lan tinggal nejo ngideg najis walau ya bisan lan senajan anane iku garing wa in amma dihuyai rek dadi mung ngene ngono ora dinae wektu apa jenenge longgar belas wa in amma lan senajan to sumrambah apa najis sumrambah utawa wis menyebar at-tariqa ing dalan walaya dululan orang bahayani apa watu yabisin ngideg najis kang garing khotoan halih kang luput walayu kalafulan ora diperdi ora dituntut sapa masin wong kang mlaku at-tahaffudho ing bisa ngreksane anhu saking najis wajibulan wajib apa al istiqbalu madhep fin nafli ing dalam surat sunnah liraqi bisafinatin keduwe wong kang numpak perahu ghairi malahin kang sakliyane juru kemudine wa'lam lan warasira annahu sak temene kelakuan iku yustaratu disyaratake aidon kelawan malih fi sihhatis sholati ing dalem sae salat apa al ilmu ngawerwi bi fardiyatis sholati kelawan bangsa fardune salat falau jahila mongko lamun ora ngerti sapa musolli ora ngerti fardiyata asli sholati ing bangsa fardune asale salat au sholati utawa salate musolli allati salat suri'a kang tumandang sapa musolli fiha ing dalem allati lam tasihha mongko ora sah apa salat kama kaya dene keterangan fil majmu'i ing dalem kitab majmu' wa raudhati lan kitab raudhah wa tamyizu furudiha lan bedaake pira-pira fardune salat min sunaniha dibedaake saking pira-pira sunnahe salat. Naam bener jarene tamyizu furudiha ini atako dalamun to ngeyakinake sapa al-ami wong kang bodho awil alimu utawa wong kang ngerti alal aujahi ing atase kaul kang luwih netepi wajah al kulla ing sekabehane salate kabeh diiktikoti diyakini al kulla ing sekabehane apa fardhon ing fardu sohat mongko sah apa salat au sunnatan utawa yakinake ing sunnah
ya fala mongko ora sahhat. Wal ilmu lan ngaweruhi bikaifiyatiha kelawan pertingkai utawa carane salat al-ati kang bakal teko apa bayanuha kapertelane kaifiyah qoriban halih parek insyaallah mento ngersakake sapa Allah taala. Lagi cilik tentang ini salat yang tidak punya sebab itu makruh tahrim. Jadi oleh sampai ini melakoni sholat yang tanpa sebab. Yukrahu tahriman sholatun la sababalah. Kamu tidak boleh melakukan sholat yang tanpa sebab sama sekali. Bahasanya ini makruh tahrim, wakila makruh tanzih. Jadi melakukan sholat itu kita harus punya dasari. Orang sembarang kita melakukan sholat. Orang punya sabab. Misalnya sabab sing mutaakhir atau sebab sing mutaqaddim itu sudah otomatis. Karena apa? Dalam kaidah fikih, kalau itu sudah berkaitan dengan zatul ibadah itu kita sama saja melakukan sebuah ibadah yang fasidah. Berarti tidak boleh. Nah, ini bahasanya makruh tahrim. Agra mengatakan itu sampai makruh tanzih. Oleh contohnya sholat mutlak yang itu sholat tasbih. Mau kamu melakoni tanpa ada sebab sama sekali itu tidak boleh, makruh hukumnya, makruh tahrim. Lah apa bedanya makruh tahrim karo makruh tanzih? Podo-podo asline. Cuma ada titik perbedaannya. Kalau makruh tanzih itu sampai orang pelakunya itu tidak sampai ke hukum dosa. Lek makruh tahrim sampai ke dosa. Jadi sampai ke dosa. Hukumnya itu, lek kok lakoni kok langgar terus, itu sampai berakibat al-ismu, dosa. Jadi ada makruh tahrim, ada makruh tanzih. Nah, terus bedanya karo haram apa? Lek haram kan jika kamu lakukan mendapat apa? Mendapatkan dosa. Lah apa bedanya antara kok isi-siji makruh gak ada enek makruh apa tahrim. Lah bedanya sama haram apa? Wong ujung-ujungan podo. Orang menisan kok diistilahke apa? Haram. Kok enek dadak makruh tahrim. Lah itu lho fikih ngono. Ijek cuma nek tahrim tidak sampai ke haram. Kenapa? Karena dasaran dari dalilnya. Kalau makruh tahrim itu para ulama sampai menelurkan hukum sampai makruh tahrim. Itu dalil utawa istilahnya hal yang dibuat landasan itu belum sampai tingkatan qot'i, urung sampai jelas. Urung sampai jelas tenanan secara sharih itu dasar-dasar yang ada itu tidak sampai mengatakan itu haram. Cuma mentakwili ada yang mentakwili itu sampai batas haram. Akhirnya ngambil jalan tengah apa? Makruh tahrim. Lek haram qot'i wis jelas ora mungkin. So zina ora mungkin sampai makruh tahrim to ya. Zina kan haram toh? Dalile qot'i ora mungkin ndak. Ora enek sing mengatakan itu boleh ndak enek ngono lho ya. Wong sudah nas itu sudah habis. Arab ditakwil kaya apa ora nuntut kemampuan otak kita. Makanya ada istilah apa? Makruh tahrim. Lek makruh tanzih ndak sampai. Jadi itu tadi bedanya. Makruh tanzih sama makruh tahrim. Lek makruh tahrim itu pelakunya sampai dosa. Lek tanzih tidak sampai. Lah bedane tahrim karo haram apa bedane? Lek tahrim itu apa? Lek haram itu dalil yang dibuat sudah qot'i. Wis ora mungkin takwil-takwilan. Arep takwil piye? Wala taqrabuz zina. Dan sebagainya. Ndak iso takwilannya ndak bisa. Tapi kalau itu tahrim, makruh tahrim mungkin kita nono ya bahasa kitab itu. Lek enek bahasa makruh tahrim tingkatane urung ngasih haram, itu mesti enek apa? Mesti enek ulama yang mengatakan apa? Makruhnya itu nanti kategorinya apa? Tanzih. Karena cik makruh tahrim dan tanzih. Contoh-contohnya gini akeh. Contohnya apa? Lakoni sholat sing tidak punya sebab. Contoh pas hatta tartafi'a as-samsu karumhin. Jadi misalnya awak melakukan sholat setelah apa? Sholat
subuh makruh tahrim apa mereka. Wa asrin hatta taghruba, lakoni sholat setelah sholat asar sampai ghurubus samsi. Itu tidak punya sebab kamu moro-moro sholat dan sebagainya, tidak boleh. Tapi orang asik apa haram, cuma makruh tahrim. Sergepan ngasih apa sergep aling lakoni apa lakoni sholat rawatib kebablasan gitu ya. Bar sholat asar imam kesemangatan gitu ya. Akhirnya bar sholat asar langsung sholat apa? Sholat badiyah. Padahal tidak ada dasarnya itu untuk melakukan. Tapi lagi loh yang dibuat tendensi para ulama tidak sekuat itu. Akhirnya ya itu tadi hukumnya. Mari tadi apa makruh tahrim. Setelah sholat subuh contohnya. Setelah sholat subuh kamu langsung otomatis sholat dan sebagainya. Apa sebabnya kamu melakukan itu? Nah semisal kalau kamu melakukannya setelah pelaksanaan semisal sholat subuh dan sebagainya, punya sebab yang itu melatar belakangi kamu melakukan sholat itu, berarti hukumnya apa? Boleh. Jadi kemakruhan itu didelok dhisik, kadang dari segi bentuk pekerjaannya, kadang dari segi waktunya. Kadang dari segi waktunya itu juga berpengaruh dalam keabsahan sebuah sholat. Itu kaitannya melakukan hal-hal yang seperti itu. Terus nomor 5 syarat sholat istiqbalu ainul kiblat, madhep ainul kiblat. Lek cedek ya yakin lek kan posisi Indonesia apa? Posisi kan jauh, berarti cukup dzon. Apa harus benar-benar madhep kiblat? Di Indonesia kan ya sulit rek. Ono ana sing diinceng nih dan sebagainya, yus dhewe punya dzon saja, tapi kudu nafsul amrinya eling-elingan. Wal iktibar fil ibadah kuwi apa denane? Dzonnul mukallaf sama nafsul amri. Level ukut apa? Nafsul amri. Tidak cukup dzon. Ya kalau kamu istiqbal kuwi, kamu sudah menghadap ainul kiblah selesai. Ainul bae manceri tenanan. Manceri tenanan kamu ainul kiblah, tapi secara yakin fil kurbinya. Cedek tenan ya kamu iso. Secara jauh Indonesia sama apa? Ka'bah kan jauh. Kamu apa iso tes tenanan ngadep kiblat kan ndak iso to ya. Ya wis pokoke dhewe apa don saja yang saya apa itu sing saya hadapi ini adalah memang sudah menghadap kiblat. Lek penak ya Imam Abu Hanifah. Cukup jihatul kiblat. Jihatul kiblat ini loh. Misal aku madhep sampean. Madhep sampean ini madhepnya dia. Madhep ngetan. Lah kiblat itu kan arahnya ora pas ke arah etan. Apa jenenge? Kiblat misalnya iki tak wali wis iki kadhap barat. Menghadap ke barat. Lah kiblat itu kan ora pas barat nemen, tapi rodok geser, serong ngono to. Lah, kamu kalau itu dekat fil kurbi harus yakin kamu ainul kiblat harus menghadap kiblat. Itu dekat. Jauh ya cukup don saja. Wis aku padha ngadep kiblat. Yang misalnya memang don kamu ke sana ya menceng gitu loh ya. Rodok miring, rodok apa dan sebagainya. Donnya seperti itu. Lah, kalau kamu dengan misalnya ikut Abu Hanifah ndak jihad. Jihad ini nih. Misalnya kan madhep kulon aku ya, madhep kulon ndak contohnya ya. Lah, kan madhep ngetan sih, tapi kan tak contohin madhep kulon. Iku kan arah barat. Nah, kiblat kan rada serong ngono ya. Lek Imam Abu Hanifah ndak, pokok jihad. Bedane lho, ainul kiblat karo janul kiblat. Lek ainul misalnya ono kiblat berarti saya dekat di sini harus madhep ainul kiblat ndak? Bukan, gitu ya. Kesana berarti saya ainul kiblat. Kesana berarti itu tidak. Lelek jihad begini. Pokok masih searah. Masih searah. Imam Abu Hanifah walaupun itu misalnya menghadap barat pun, walaupun ora pas langsung ke posisi kiblat yang nyata, itu sudah dikatakan sah. Karena Imam Abu Hanifah itu tidak ainul kiblat, tapi cuma searah. Arah kiblat. Jadi sah saja. Saya yakin yang fil bukti itu ya don saja. Apa bisa langsung mengklaim bahwasanya itu apa? Langsung apa? Langsung menghadap kiblat. Nah, saya pertanyaannya kan lebih sulit lagi gimana? Gimana kalau di daerah kan ribet.
Gimana kalau di daerah yang itu podo-podo aslinya dipikirkan apa? Bumi kan apa? Bulat ya, ndak bunder. Ndak apa ndak datar ya. Yang ini rek. Bumi itu memang ya bulat. Tapi sehamparan mata kuwi apa datar. Wong sudah terbuktikan ya war angkasa keterangannya apa? Bulat ya. Lah buktine pun apa? Istilahnya apa? Kalau ada apa? Kapal yang mau apa itu merapat itu mesti kelihatan pucuk di terus ketara-ketara kerat. Berarti kan ora anu. Seandainya itu rata kan ketara langsung. Ini loh. Jajal lek saya dipikir istilahnya. Apa jenenge podo-podone madepe asli menghadap semuanya asli menghadap kiblat. Wong Amerika kono lek diukur arep ngadap rono yang kiblat, podo-podone adep ngene ya kiblat. Lagi madepnya ndi? Ya karena ketentuan syariat kita itu wajib menghadap kiblat, ya tetap wajib madhep kiblat. Ya ngene lho paling gampang nih. Semisal iki kulon itu salah kiblat, aku madhep rono, lek kok teu bengke tenanan kan ya ketemu kiblat. Lek kan bahasane wong ngeyelan. Mboten napa-napa, madhep asline madhep ngetan niku asline itu mlungker nggih ketemu kiblat. Ibaratnya om ngerong ya nek kono teman ketemu kiblat. Tapi kita punya patokan dalam syariat harus menghadap kiblat. Al-Qur'ane fawalli wajhaka satrul masjidil haram. Ya kena. Fawalli wajhaka satrul masjidil haram. Lha garap ngono ya kabeh madhep kiblat semuanya. Makanya ada ketentuan, ada hukum kepastian. Kuwi bedane jihad karo kiblat. Lek pamane ada terjadi pergeseran apa arah kiblat. Ya kita ora usah rubah. Kalau memang terjadi benar-benar pergeseran, ya rasa masjidnya dibongkar, tapi apa? Ya arahnya sajalah yang mungkin dibenarkan. Gampang kaidahnya itu untuk mencari. Lek saya kan gampang, semuanya kan pakai kompas. Semuanya itu pakai kompas kan gampang ditenani. Wes pokok rasa ndelok-ndelok anu pokok takok kompas kan ketemu. Karena boleh arahnya itu kemana. Sebenarnya kamu bisa menentukan arah kiblat itu dengan alat yang manual. Semisal begini, kamu nggak bunderan ya, enek diameter. Kamu diameter paham ora? Matematika ndak tahu mlebu. Diameter enek jari-jari itu ya. Jari-jari kuwi gawe apa? Misalnya bunderane jari-jarinya bunderan katakan berapa 30 cm. Berarti jari-jari nih, berarti diameternya berapa? 60. Lah, pas di tengahnya apa itu bulatan itu, kamu bikin apa? Tongkat atau bikin perkoseng ngadeg sing itu tingginya pas jari-jari, berarti 30 cm. Lah kok kan pada saat matahari terbit itu kan punya bayangan di sebelah barat. Iku kan bayangannya nanti mengenai apa? Mengenai pas pada ujung bulatan yang sebelah barat. Kamu garis begini. Straight ngono ya. Otomatis kan apa? Engko kan matahari kan bergerak. Matahari bergerak kemana? Ke sebelah barat. Otomatis nanti punya bayang-bayang di sebelah timur. Dan pada benda yang kamu tancapkan tadi itu akan mengenai ujung yang ada di bulatan tadi. Kamu straight begitu ya. Terus kamu garis tarik lurus. Lah itu ketemu nanti utara, selatan, barat, timur. Ngono carane. Kuwi cara manual. Lah saiki wis ora perlu kan yo, langsung enek alat sing canggih. Lho koyo salat dinginane lho. Awakmu dene salat piye carane? Ayo salat dua sik. Awam praktekne kitab tenanan, sik ayo nancapne ayang-ayang kira-kira wis tambah burung. Lha kesuwen to ya. Langsung delok jadwal salat beres. Salat beres. Ya memangnya ya kita itu harus paham seperti itu, tapi ya golek sing simpel ae. Lah golek sing rumit ya kamu harus belajar falak. Golek falak urung belajar hisab, gawe tanggalan dan sebagainya, jadwal waktu salat dan sebagainya. Jajale ora percaya sampean. Jadwal waktu sholat wong lumajang tenanan untuk mendapatkan awalal waktu
itu ora mungkin pas misalnya masuk waktu sholat itu katakan jam 7 atau 7 kurang seperempat. Apa ya pas jam itu ya ndak deh. Mungkin untuk ikhtiar ditambahi 5 menit. Tambah berapa? Karena apa? Kita ya akan memastikan secara pasti itu akan sulit. Akan sulit memastikan. Nah, kenapa kok ada misalnya gini? Kenapa kok orang bisa memperkirakan oh besok akan terjadi gerhana dan sebagainya? Karena pergeseran itu tetap. Pergeseran itu tetap. Jam itu kan tidak berubah. Niku awakmu sing krasa, ngono to. Sing krasa awakmu kok cepet men moro-moro. Lah kok saiki malih jam itu berkurang menjadi 23 jam. Enggak kan? Jam. Lha kok krasa cepet? Karena kamu melakukan aktivitas gitu loh. Ya kaya takoni, apa bener ya bumi itu bundar? Apa bener ya dewe itu bumi itu memang berputar? Matahari cuma bergeser. Ora krasa aku lek munyer aku ya mumet das kowe ning kene ngono lho ya. Mumet ngono ya. Ya mesti awakmu ning jero kono. Kaya dene aku numpak sepur wis. Kaya dene numpak sepur, logikanya seperti itu. Kayak kamu naik sepur. Kamu naik sepur itu kan sepurnya berjalan. Di dalam sepur kamu itu merasa enggak kira-kira kamu itu berjalan kan? Enggak kan ya? Yang melihat berjalan itu adalah orang yang melihat kamu itu nanti numpak sepur. Ya mana jerone kok? Ya piye ora krasa to ya, ngono to. Jadi begitu. Makanya apa? Dalam ibadah ya enggak usah terlalu dianggap rumit. Kiblat itu harus ainul kiblat syaf'iyah. Ya kita harus melihat secara jelas wono benar-benar kiblat. Ya ndak, kita itu ya dari jauh. Ya cukup ada dugaan bahwasanya yang kita hadap niku adalah benar-benar kiblat. Ini rasa terlalu anu lah. Sing biasa ae. Masuk salat iso jane diwenceng-enceng nih. Nyapa ora menceng ngono ya. Apa bener lek kono kuwi tenang ainul kiblat. Ya dugaan sajalah bahwasanya kita yang apa? Menghadapi itu adalah bener ainul kiblat. Jadi kemarin digawe gampangnya piye? Awakmu mandep nyandiae akhirnya ujungnya mandep kiblat. Munyer sak donya ya akhirnya apa? Mandep kiblat. Tapi karena kita punya aturan syariat harus menghadap kiblat ya kita ikuti. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Wes. Nah ini boleh kita tidak menghadap kiblat cuma apa? Illa fi haqqil ajiz anu fi silati sidati khaufin dan dalam sholat sunnah yang itu dilakukan di perjalanan. Jadi itu perlu kamu lakukan. Itu sholat sunnah dilakukan di perjalanan. Untuk sholat fardu kamu tidak bisa kecuali tidak menghadap kiblat. Misalnya kamu naik kereta api, ayo sholat sholat duhur atau sholat isya atau sholat maghrib di dalam kereta. Untuk sholat fardu di dalam perjalanan itu wajib istiqbalul kiblat. Tidak oleh, yang boleh itu cuma bulat sholat sunnah. Sholat sunnah toh, saubu maksud itu harus baca sholat sunnah. Pokok mengikuti alur kereta itu khusus untuk sholat fardu. Berarti kamu lakukan secara sempurna dalam arti apa? Menghadap kiblat. Jadi ilmu praktek dalam fikih itu kamu aplikasikan yo praktekan. Ya apa caranya sholat ambil berjalan? Ya kok kan angel tuh. Apa ambil numpak sepeda? Kok kan pola. Aku harus jajalah sekali-kali. Ya kamu coba wes. Oleh kan sholat sunnah kuwi dikerjakan pada naik kendaraan. Aku kapan-kapan wes tak takbiratul ihram versi numpak sepeda motor. Jelungu apa kamu itu ya? Jelungu apa rono dan sebagainya. Sholat apa jenenge bar kuwi engko sujud dan lek numpak isyarah dan sebagainya. Kok ya kok kan gawean, wong kamu sholat di masjid padha bolong kabeh itu ya. Kok kan pola arep jajal apa? Sholat sunnah di dalam naik sepeda. Numpak jaran ngono. Wah, ya sing biasa ya. Mana pada orang yang berjalan lho, sholat sunnah berjalan ya apa ya? Kamu tahu ya? Samu rene no, wah aku mau urus sholat ba'diyah, tak ambil sholat sunnah aku, ambil ngaji yang Arab lah, ambil sholat sunnah ba'diyah. Jadi engkau lagi tekan melakukan kono rukuk ane kono, tekan kono rukuk.
mlaku nek sujud tekan nek. Lho ya rasa terlalu kokean ngono lho mandeg dhisik leren yang masjid nyapa salat sunah badiyah. Ya, ngono kuwi praktek ilmu tapi aja dilakoni tenanan. Diarani wong gendeng awak ngono ya. Salat sunah ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngono lho. Terus syaratnya lagi untuk masalah salat itu kamu harus mengetahui tentang fardu-fardunya salat. Orang ngerti iki fardu. Makanya dalam sholat itu ada berapa hal yang kamu tahu. Ada istilah rukun sholat, ada sunnah abad, ada sunnah hayat. Apa sunnah hayat? Boleh, awamu ngawum. Lekon apalan lagu cepet apal. Lekon sunat abad ada berapa no? Angel apal ya. Lelek sunnah abad ada berapa? Sunnah hayat ada berapa? Rukun sholat enek piro no? Suwi. Yang pelajaran suwi, tapi hal sing seneng cepet ngono lho. Kaya rek TK lek kon apalan lagu ora ngerti apa, padahal ora ngerti tulisannya tapi langsung apal. Maklum, kadang maring lakoni dhisik. Salatmu kan antara kamu kan salat kan karena hasil didikan orang tua. Ya kan? Tidak melalui baca buku dulu terus kamu belajar agama kan ndak. Wis mare wong tua wis ngene wis ngono. Kalau reso jawab yo takut bapakku mbiyen aku sujudku ngene. Kudune salatin berhenti dan sebagainya ya kesuwen to yo. Kecelane awam sakmen sing belajar melalui kitab salatnya. Salat saya sesuai dengan kitab yang benar. Ya ndak rata-rata warane guru mbiyen ngono lho. Warung guru mbiyen. Ibaratnya kaya Islam keturunan gitu, melu-melu. Ya alhamdulillah mu dilaringe dadi wong Islam. Wong Kristen paling Kristen awakmu ngono. Makanya pada hal ini pun sebenarnya disyaratkan untuk keabsahan sholat kamu harus tahu membedakan ini mana fardu, ini mana sunnah. Ya kumang le contohnya saja. Surah ado-ado sing rukun ae. Kadang ditakoni mana itu tasawuf akhir, kadang bablas. Tasawuf akhir itu yang mana? Ora diwaca. Itu tadi mulai tahiyat sampai fil alami innaka hamidum majid. Itu kan ngawur namanya, ngono lho. Padahal namanya tahiyat itu mulai mana? Mulai at-tahiyyah sampai mana? Asyhadu alla ilaha illallah. Tekan syahadat itu namanya tahiyat, itu namanya tasawuf. Tekan kono tok. Setelahnya itu ada rukun lagi apa membaca sholat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Itu sudah cukup. Loh kok juangkep sampai pakai sholat Ibrahimiyah, itu tidak masalah. Sebenarnya asyhadu alla ilaha illallah. Terus maling ini pas sholat, waduh keplek itu. Duding murang ini ya apa iki? Batal sholatmu. Lah, kan hasil didikan orang tua kamu. Coba misalnya, duding apa kudu didek ning ini? Kan ya ndak, kadang udur-uduran. Duding murang ini mang itu. Lali batal sholatmu ngono lho. Ya paham, payah hal ini gitu. Padahal itu bukan termasuk sebuah apa kudu dudingnya tinggal nenek kan ya ndak tuh. Itu contohnya seperti itu. Ndak ngerti istilah. Lho nyapa kok duding ora jentik ngono lho ya. Wah kok duding ya kok Kanjeng Nabi ngono, pompane kan ngono jawabane. Itu nanti muncul namanya hikmah. Jadi sampai kan mulai sekarang harus tahu lah iso bedane ini mana rukune salat. Terus sunah salat ki nek loro apa? Sunah abad karo sunah hayat. Jadi aku ngerti, semisal pas wayahe salat moro-moro ing tengah perjalanan ndak ngerti iki masjid wong kita atau sebelah sana. Lu kok moro-moro ra kunut, wamu ora paham. Ayo salat dhewe mari biar ngono. Padahal dalam masalah kunut semisal begini, semisal si imam tidak melakukan kunut, kamu kunut sendiri kan boleh. Kan yo oleh, ora langsung apa mufarokoh ndak masalah. Wong itu namanya sunnah abad, nanti disunahkan sujud sahwi. Jadi ya kita harus paham secara betul, ojo langsung wah kudu wajib. Kadang itu harus yang wajib. Padahal apa? Kalau kita meyakini bahwasanya itu sunnah, kamu yakini wajib, maka itu tidak boleh. Ya kalau ini salah pahami wong. Malam Jumat wae sunnah Rasul. Ini pelanggaran ya.
Kamu jangan ngasih santri ngono itu ya. Cek goblok ya, sunah Rasul itu tidak cuma malam setiap hari, every day ngono lah ya. Malam Sabtu. Every day. Sunah Rasul, wayai lho apa? Padahal apa? Ya Pak kacau lah kadang ngono. Wah, malam Jumat sepi wayai sunah Rasul. Lah sunah Rasul itu every day sunah Rasul ngono lho ya. Apa kudu malam Jumat? Ya ndak ngono lho. Sakarepe ngono lho ya. Awan esuk bengi sore ora apa-apa. Aja ngepas-ngepas nih. Lah ini yang perlu dipahami. Ora oleh kamu dalam ibadah itu kalau bukan fardu kamu yakini kamu harus mengharuskan suatu perkara yang tidak harus itu tidak boleh. Mewajibkan suatu perkara yang sunnah. Mensunahkan perkara sing apa sunnah ya apa maneh kan ngono ta ya. Mensunahkan perkara sing ora sunnah malah digawe sunnah. Jajal kalau ono adzan, bar adzan kan ono kan baca doa dulu. Tapi kok setelah adzan kok ada doa. Tapi sebelum adzan itu sebenarnya ada enggak doanya. Kamu meyakini, Kang, mang adzan nguranggu doa dulu sebelum adzan. Padahal enggak ada, kan begitu. Kalau baca sholawat dan sebagainya ada. Ya kuwi mangas salah paham. Akhirnya sampai tua sampai diyakini bahwasanya apa? Itu tadi ada istilah sunnah Rasul. Yo goblok awak ngenteni malam Jumat ngono lho ya. Wis malam Jumat ora sah kegiatan yo lerene wayahe iki ngono. Cek goblok awakmu ngono lho. Ora kudu malam Jumat, kapapun ngono lho ya. Kapanpun. Nah itu loh, ada yang perlu diluruskan. Ini sunnah Rasul ya ruwet ya. Nglakoni sunnah Rasul ora mikul satu. Banyak ngono lho ya. Akeh. Ora kudu jenggotan, gitu. Ora kudu brengosen, ora kudu dan sebagainya, banyak sunnah Rasulnya. Ana awakmu ora usah bahasa itba kanjeng Nabi, biasa aja lah sebagai manusia biasa. Ngikuti syariat Kanjeng Nabi. Aku terlalu kok yakini mengharuskan suatu perkara yang tidak harus tidak boleh. Yang ini sampean, yang ini contohnya. Aku ngongkon sampean kamu sedang melakukan perkara yang wajib, tidak boleh. Misalnya aku pas melakukan kewajiban yang sama, aku ngejak ngaji sampean di saat itu saya ajak kalian itu melakukan suatu perkara yang wajib, tidak boleh. Misalnya awan-awan, ngaji jam 8 jam 9, lah pas saya nyambut gawe tidak boleh. Karena apa? Mewajibkan sesuatu yang itu sebenarnya bukan wajib, ngono lho ya. Enggak harus. Ya santai ae mulakno ngono lho ya. Dadi rasa dipermasalahkan ya ora wajib lho. Apa wajib ngono lho. Tapi aja kebablasan. Kadang ngomong alasannya kepinteran. Sampean ora poso Senin Kamis. Itu menunjukkan bahwasanya puasa itu bukan puasa wajib. Lah kurang ajar kamu telu ngene. Wah, kerap ngono ndak poso-poso ngono lho ya. Ora poso-poso, ora poso Senin Kamis kamu. Niki menunjukkan bahwasanya itu sunnah, tidak wajib. Makanya saya tidak puasa. Lah pinter awakmu ngono lho ya. Bapak ya kerap ngono ora pernah sunah-sunah awakmu ngono lho. Sing wajib tok ae kok lakoni ngono lho. Tapi ngono kuwi aku kadang nek dasare kamu tidur ndak oleh lah ngono lho. Mboten poso ngono iki sunah, mlon aku ora wajib poso ngono lho. Tapi aja terlalu mewajibkan kudu jare sapa kudu yo tidak harus. Aja mengkudukan sesuatu yang ora harus ngono. Sing ora wajib ngono ae. Ora kudu. Jadi begitu. Jadi kalau kamu memaham fikih itu pola pikir kamu itu enak, ndak gampang ruwet, yo gampang sumpek ngono lho. Rasa ruwet-ruwet santai ae ngono lho. Koyo ngene, koyo dene lho. Aku maksiat koyo sedoyo entek kabeh. Lha goblok e ram to ya. Wis biasa ae ngono lho. Wah, aku manganu ae, goceng arek wedok dan sebagainya. Yo opo tobat wis ora baleni neh. Tobat dapurmu iso blilak-blilikane lho ya. Ya sing biasa ae, rasa terlalu mulu-mulu, biasa dinikmati, enak ngono. Salam dua ci Islam, ci iso urip, ci iso mangan enak, ci iso ngaji kan ngono to ya. Ngono ae, rasa terlalu nemen-nemen. Lha mung salatku yo opo yo, aku istilahnya ngene dan sebagainya. Akhirnya kita punya mamang dalam hidup itu, punya mamang. Ngasih punya mamang yang nemen, bahkan ada orang loh dalam melakukan suatu ibadah
itu aduse ngasih ora entek-entek, orang sak apa jenenge jeding ngasih entek banyune. Wis biasa ae. Ora usah terlalu ngomong rong resik balene neh yang jeding neh. Balene neh ya ora enteke ngono lho ya. Lha iki mamang apa diganggu setan kan ngono to. Jadi kudu yakin dalam melakukan ibadah itu kudu yakin. Dalam menerapkannya kita tidak harus secara yakin melakukan secara betul. Cukup don sajalah. Don mukalaf itu sudah beres. Kamu adus memang benar-benar rata ya ndak harus benar-benar rata. Ya cuma dugaan bahwa yang kita lakukan sudah benar. Allahu Akbar, ora bener-bener itu. Allahu Akbar, ora pas jare kudu mukoronah. Aku ora mukoronah iki ngono. Kadang ndak sah kok salatku ngono lho. Ya akhirnya yang ngono awakmu ngono lho ya. Ndak akan bisa sempurna. Tapi minimal kamu iso bedakne mana fardu ini mana sunnah. Watam yizu furudiha min sunaniha. Bahkan kalau kamu sampai mengektekoti, lek kamu mengektekoti itu fardu, masih sah salat kamu. Tapi lek mengektekoti bahwa saya itu sunnah itu tidak sah. Berapa ya? Lalu salah satu yang terpenting itu kesalahan yang fatal kadang marai wudu anake kuping ini dibasuh koyok-koyok nganggep urung basuh kuping ndak sah. Untungnya aku mondok takonono wong jaba. Wah, kuping urung diwasuh ngoten. Kupingnya belum dibasuh. Berarti ndak sah, baleni neh. Wah, akhirnya nek kanggepan ngentut di air itu batal wudune. Lah ya payah to ngene lho. Nangis batal lho ya. Kan tidak seperti itu pemahamannya, ngono lho. Jadi urung basuh kuping, ternyata basuh kuping itu tidak termasuk bagian dari apa? Wudu. Cuma kesunahan. Nek kamu meyakini sunnah ya fa'ala. Makno enek nanti diterangkan ada sifatnya sholat. Sifat itu maksudnya kaifiyah yang ada di dalam sholat. Mana kuwi penting ngaji ngono kamu ngerti ini membedakan dan sebagainya. Akhirnya kamu melakukan ibadah itu punya dasar yang kuat. Bahasanya yang saya lakukan itu ada pedomannya. Ada pedoman dari ulama dan sebagainya. Ora syukur melu-melu. Rene melu rene enek dasare ngono lho. Tapi lek awakmu misale delok-delok rek. Yo ojo takoni, misale Abah Yai anu sesuk poso yo napa yai dasare hadis yo tapuk tangmu ngono lho yo. Ora usah takok ngono kuwi rek, ngono lho yo. Apa dasare kok ngeten? Wah, yo ora usah. Setelah yo ndelok-ndelok dhisik ngono lho yo. Padha karo wong pamer sunah di depan siapa dulu kan ngono to. Wes, dadi minimal iso bedakne lah. Dasar-dasar dalam beribadah itu kita tahu. Ora syukur melu-meluan. Melu-meluan aslinya jadi tadi malah melakukan suatu ibadah yang tidak ada dasarnya dalam syariat. Sama halnya kamu melakukan ibadah yang fasidah. Faslun fi sifatis sholat, arkanus sholat, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.